Rodrigo, second death anniversary, Chopista, Felipe, Vicente, Debbie Kate, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Daniel Junior, Federico, Florencia, Aurora, Jimmy, Aniceta, Juan, Rosa, Florencio, Raymark, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kaniting aldo ing Santa Iglesia pagmasusyan ne ing kapiestan nang Santa Cecilia, metung a birhen at martir. Kapatad, santa da ring kekatang kasalanan, ba tang mangintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ginu ning pakalulu, maging malapit ka sana kareng mamaus keka. Kambe nang Santa Cecilia a sasaup kekami, pakiramdaman mu sana at pakibatan ding kekaming panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, miglalawe ku, at ikit ke ing maputing biga. Makalukluk ya babo ning biga ing metung a lelangan a lupang tau. Atin yang koronang gintu, at atin yang tatalnan a lait a mataram. At atin pang metung a anghel a ikit kung linwal king templo. Nganang migsalitang masikan king makalukluk king biga, "Gamitan mu ne ing kekang lait, mupul na ka, uling ing oras ning pamamupul dinatang na. Matua na ing palutan king yatu. Inya itang makalukluk babo ning biga, ginamit ne ing lait na, at mepalut ing pupul king yatu. At atin pang anghel a ikit kung lulual king templu ning banua, atin ya namang tatalnan a lait a mataram. Ibat king altar, linwal ya ing metung pang anghel. Ya ing manibala king api. Nganang migsalitang masikan king anghel a ating lait a mataram, "Gamitan mu ne ing kekang lait, at pupulan mu na la ring ubas karing ubasan ning yatu, uling malulut na la." Inya ginamit ne ning anghel ing keyang lait, pinupul no ring ubas, at inatsa king pipamaslan ubas, a yapin ing mua ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya. Ya ing minye tetagan king yatu, inya e ya numanu. King mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Bustan yang tumulak ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle at ding sablang tanam da tumula la. Kanita ding sablang dutung king kakewan, dalit la, uli ning tula ra. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Potang datang ya ing Ginu ban mag-ari king yatu, pamahalan no ring tau king alang pamangabiran at king mitmung katuliran. Daratang ya ing Ginu ban ukuman ne ing yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mingat kayu at magsadya, e yu balu ing oras nang panyatang ning Anak ning Tau. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan kareng tau ing sintingan ning templo, ing sintingan a babie ring marmol at ding ain a pigkalub da ring tau. Inya sinabi nang Jesus, "Ding akakit yung den, datang ing panaun metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangabaldug la ngan king gabun." Kitnan de Jesus, "Maestro, kapilan malyari iti? At nanu ing palatandanan king pangatupad na niti?" Pekibat na, "Mingat kayu at e yu paburen inlinlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabing, 'Aku ing Kristo,' at 'Ing panaun dinatang na.' E kayu pailigalig nung makabalita kong gera at rebolusyun. Kailangan ing mapalyari la pa mu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan dinatang na." At ngana pa karela, "Ing metung a bansa lusuban ne ing kalupa nang bansa, at ing kayarian lumaban ya king kalupa nang kayarian. Mika mangasikan ayun, danup at salut kareng miyayaliwang lugal, at ating lunto makapangilabut a bage at mangaragul a tanda a manibat banua." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. E ku pu balu nung minsan, aisip yu pu king kekayung mismung bie, if you would live forever. Isipan yu pu ba, kung mabie ko pu ba angga-angga keti king yatu? Isipan yu mu rin pu ba na reng depat yu keti king yatu, ila reng dahilan bang kanita e ko makalingwan? Atatandanan ke pu itang kanta nang paboritu ning mangubieng Arsobispo ning Jaro, i Arsobispo Lagdameo, ngana, "Tatanda at lilipas din ako." Alang mitagan pu, tutu ing amanwa na ning keng kekatang ebanghelyu. Alang mitagan, e gana-gana lilipas, e gana-gana gagalo, e gana-gana manaliwa. Anak ka dati, datang ketang panaun a nung nukarin ketang kekang mismung kayanakan. Datang ketang puntung bagya-bagya, tumua ka naman. Datang ketang dati, asna kang kasigasig. Pero datang ketang puntung okay na keka, itang nung nanu nang akakit mu. Because that's the reality of life. Apin ini ing realidad na ning bie. Alang permanente keti king yatu, alang manatili keti king yatu, e gana-gana lilipas, e gana-gana ating kapupusan. Ngeni, nanung gawan tamu bang kanita ing metung a bage, makanini pala yang realidad king kekatang mismung bie? Reng aliwa ngadang sasabi, bang kanita kanu e ka mikalingwan, manalakad kang o tanam kang metung a tanaman. O makananu mu nung itang tenam mung tanaman, pinutut de pala. Reng aliwa ngadang sinabi, o teka, mikayanak. At least mu nung mikayanak ka, atin kang maging suli keti king yatu, ating tuki king kekang mismung bie. O makananu mu nung andyang atin kang anak, ing anak mu naman, bira ne ing kekang pangatau keti king yatu. Reng aliwa ngadang sinabi, gawa ka namang libru. O nung mong mekagawa ka ping libru, ala namang memasa. Balu yu pu, king kamatutuanan, ala naman pung makapagpanatili kekatamu keti king yatu. Even though we want it, ketang mismung paralan a buri tamu man, ala pung makapagpanatili keti kekatamu king yatu. Inya nanu ing kekatamung kailangang gawan? Ing kekatamung kailangang gawan, aliwa mu reng bage-bageng daraptan tamu keti king yatu, nune we need to look forward. And what do we need to look forward? To look for that eternal life. Uling king kapupusan, ita mu naman ing manatili. Ing kapupusan, ita mu naman ing mitagan. King kapupusan, ita ngan ing kekatang mismung parasan. Actually, nung daramdaman yu pu ring kekatamung maging ebanghelyu kanyan, they are always talking about eschaton. Rening e gana-ganang last things, retang tatauling panaun, uling atyu tana pu king tauli nang kalendaryu ning Santa Iglesia. And Christ telling us and asking us not only to think of the last things, nune retang e gana-ganang bage-bage sanang magduat. Bang kanita, king pamagduat da rening bageng areti, potang mangamate tamu, o milabas tamu keti king yatu, akwa tamu ing bie alang angga. Tandanan yu pu, tatanda at lilipas din tayo. It is really true. Andyang aku, dati, anyang kayanakan, o sige, okay lang, makanyan, makanyan. Pero potang bagya-bagya, tutuan na ka, aliwa na mu rin. Andyang rening aliwang kayabeng pari minsan, a dating anak, ngeni matua na, ngadang sasabi, "Among, ngana, itang dati mung pung agagawa, ngeni e mi nagagawa ngening panaun a iti. Uling aliwa. Kaluguran kung kapatad, tandanan yu, lumipas ngan ing eganagana. Inya sana kabang lilipas ing eganagana, gawan tamu ing agyu tamu kabang mabie tamu. Lumipas tamu man ampo pang makalingwan, ing importante, miras ta naman king bie alang angga. Tandanan yu pu, it's not even important nung tandanan da ka o kalingwan da ka ring tau keti king yatu. Ing importante, karin ka. Makalingwan ka man, miras ka man sana king bie alang angga. Uling king kapupusan, that will the thing that will last forever. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Para karing sablang miyembru ning balayan ning Dios, apakiapusan de sa ing karelang ari, barang apalaganap ing lugud na king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Para king kekatang bansa, ing Espiritu nang Kristo mitugtug sana labis-labis king balang memalen, ban ing pamisagsagan miyalilan pamikakalugud at kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Para karing kapatad tang kakawani karing keraklan, aslagan no sa pusu ning Ginu, ban keta alutas da ing karelang problema, e kapamilatan ning karahasan, nune kapamilatan ning lugud at pamitatambayan. Panalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ing king pusu ming lugud mu. Para kekatang ngan, atalastas ta sana king ing kapibabatan ngeni king ditak a kasakitan, mamungang kaularan king paintungul. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, reng sablang bage-bage keti king yatu, lilipas la ngan at e la permanente. Dapot ika mu ing manatili. Ipanigapu mi keka, saupan mu kaming ika sana ing pilinan mi aldo-aldo king bie mi. Ban king pamanatili mi keti king yatu, misadsad kami papunta king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la at munta king libutad. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya pa murin penaligan angga king kasakitan. King kakung Dios, kaku yang yama, Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, daralan mi la keka reting kekaming ain at panalangin, pupurian mi ing kekang ligaya kaniting piesta ning Birhen Cecilia, a ing pamipatutu na kang Kristo meging kalugud-lugud keka. Ikatula mi ya naman sana ing Eukaristiyang iyampang mi ngeni. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santu, a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu king takman keti king yatu, kareng kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing Obispo mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ring maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal, nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas aking kamay, magagalak na aawit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw lamang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Manalangin tamu. Ginu, mananasan nang ding misteryu a tatanggapan mi kaniting piesta ning Birhen Cecilia, papanatilian na kaming alistu at makasadyang salubung king kekang Anak, potang magbalik ya. Ban salubungan na kami king bangkete ning bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tam king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.